Huria ni Tuhanta, pasti sude do hita marsintasintahon naik kelas. Naik kelas ma nian anakkonta di sude angka parsingkolaanna. Naik ma angka parsingkolaan ni anakkon sian sekolah tingkat lanjutan gabe universitas. Naek ma nian pangkat ni angka anakkonta sian sersan gabe perwira. Naek ma nian angka golonganta, jabatanta di kantor sian karyawan gabe staf, gabe pimpinan. Bahkan tinggi badan pe tong ma nian naek. Unang moru. Naek ma nian holong ni roha ni sidoli tu anak boru. Sian holan na mardongan-dongan hian, gabe marholong ni roha situtu, jala manaek sahat tu na marhasohotan. Manaek ma nian nang holong ni roha ni angka ama dohot ina. Sian na so pola hea rupani maniop tangan ni inanta, gabe jotjot itiop. Sian na so hea martangiang, gabe burju martangiang. Sude hita marsinta-sintahon, naek ma nian nang angka holong ni rohanta. Alai lumobi ma parhaporseaon na tutu di bagasan hata ni Tuhanta. Alani marolopolop do tondinta sasintongna molo tolhas hita tu Minggu Hananaek on, ala dijouhon Minggu Hananaek on do hananaehan ni sude angka na porsea di sandok gulmit ni ngoluna siganup ari. Hamuna angka damang dohot dainang, di Minggu parningotan hananaek on pe i do joujou ni Tuhanta. Sada sian ragam ni sinta-sinta ni rohanta di hananaek i, adong ma sada na rumingkot na ingkon naik kelas. I ma haporseaonta dohot holong ni rohanta martuhan. Unang gabe datar-datar songon i. Alai ingkon torus do adong peningkatan taraf iman, taraf kasih yang semakin menanjak naik sepadan dengan kehendak Tuhan dalam hidup kita. Huria ni Tuhanta, Minggu Hananaek on parjolo manguhir tu rohanta naung tangkas jaminan inganan ni angka na porsea diparade Debata di hita. Garansi rumah kekal orang percaya telah diberikan oleh Tuhan bagi kita. Ndang ingkon marolopolop be rohanta ison, adong jabunta na manongtong. Dibahen i molo suang pe hape na marjabu dope di hasiangan on, di Jakarta on, di Ramangun on, ndang pala behai. Sudah ada rumah kita yang kekal pertama-tama di surga, yang disediakan Tuhan bagi setiap orang yang percaya kepada-Nya. Amin. Angkup ni i hamu angka damang dohot dainang, manaek nang haporseaonta, pangantusionta martuhan, ala singkop situtu do huaso ni Tuhanta i. mangarajai sandok portibi on dohot nasa isina. Dia ma tandana paboa parhuaso na polin, na manongtong, na singkop situtu do Tuhanta Tuhan Jesus i? Molo talemparhon sada barang dompak ginjang, sai torus do on ingkon tuat muse tu toru. Molo talemparhon batu tu dolok-dolok, ndang olo i tinggal disi, ingkon tuat do i tu toru. Ndang adong hea udan ro sian toru tu ginjang, sian ginjang do tu toru. Alai Jesus manaek sian portibi on tu ginjang. Teori gravitasi bumi tidak boleh ada naik dari bawah ke atas. Alai di Jesus ndang marlaku teori gravitasi bumi. Ala nunga singkop di ibana huaso na so terikat, na so tergantung tu hukum alam, termasuk hukum gravitasi bumi. Tapi Tuhan melewati, transenden terhadap seluruh hukum-hukum yang ada di dalam dunia ini. Alai anggo hita, sadia godang pe hita na i Rawamangun on, molo naeng tabaen jo nangkok tu banua ginjang, nangkok rupani tonggo sai madabu, ndang boi on i. Tapi Yesus Kristus, Dia naik ke sorga karena Dia tidak terikat lagi dengan teori gravitasi bumi. Tidak ada hukum alam yang menghambat Kristus naik kepada kekuasaannya, keabadiannya, kepada kekekalannya. Marolopolop tondinta ala manaek Tuhanta Tuhan Jesus tu banua ginjang, mangarade inganan di angka na porsea di Ibana, jala singkop ma huasona, polin, manongtong, ndang adong pola sigangguhononhon huaso ni Tuhanta Tuhan Jesus na manaek Ibana tu banua ginjang. Molo manaek Tuhanta Tuhan Jesus tu banua ginjang, hita pe naeng do ingkon manaek holong ni rohanta, manaek pangkaporseaonta di Ibana, manaek iman nang holong ni rohanta na mamulin di Debata pardenggan basa i. Hamuna angka damang dohot dainang, salah satu sian i, i ma turpukta on. Ingkon tong do manaek pangantusion haporseaon na martuhan on. Sian motivasi ni natorop di turpukta on, molo tajaha di jolona, na ro paihutihut Tuhan Jesus laho mangalului roti dohot sipanganon. Apalagi gratis sipanganon i. Iba do sanga ro angka natorop naeng pahinsathon Jesus gabe raja, Mesias politik. Jala dirajumi bagian ni kampanye politik do Tuhan Jesus, mangalehon mangan, mangalehon minum, gratis so pola martuhor. Alai ndang olo Jesus di sangkap ni nasida i, ai ndang raja ni portibi on na nieahan ni Tuhanta Tuhan Jesus, alai raja ni saluhutna do, raja ni portibi on, raja ni sandok raja na mangatasi saluhut. Jadi ndang olo Jesus tergoda gabe raja ni halak Israel secara institusional. Karena kerajaan Yesus bukan dari dunia ini, tetapi dari Allah Bapa, Allah yang kekal selama-lamanya. Hamu angka damang, molo tajaha jolo di jolo ni turpukta on ayat 55 dohot 56. Didok disi, ai sipanganon na sintong do dagingku, Jala siinumon na sintong do mudarhu. Manang ise na manganhon dagingku jala manginum mudarhu, i do na mian di bagasan ahu, jala ahu di bagasan ibana. Ibaen na didok nangkaning di jolo ni turpukta na di ayat 60 i, ai hata na kasar do i na nidok ni Jesus i. Molo gabe panganon ma ibana, molo gabe inumon ma mudarna. Karena motivasi mereka selama ini datang kepada Yesus adalah beroleh makan dan minum tanpa bekerja. Lalu Tuhan melihat ada motivasi yang salah. Ada motivasi yang keliru. Sehingga harus diluruskan. Pemahaman yang sempit itu harus naik kelas. Bahwa makan yang sesungguhnya bukanlah makan untuk perut, tapi makan untuk firman Allah yang dapat mengenyangkan kita selama-lamanya. Di Minggu parhananaek ni Tuhan Jesus on, tusi do nang hita dijou. Asa ingkon tong adong hanaehan ni pangkaporseaonta, motivasinta martuhan, marhuria di jolo ni Tuhan, sian motivasi na somal, somal sambing, ingkon gabe motivasi na melebihi dari yang biasa. Misalna, uli do tong hita ro marminggu tu jolo ni Jahowa mangalap bohal ni partondionta. Alai dungkon ni i, mulak ma hita muse mangalehon angka silas ni roha nang tu angka donganta. Dungkon marsaor hita dohot Debata pardenggan basa i. Hamuna angka damang dohot dainang, dijouhon Minggu Hananaek on do nang tu hita pangantusion na imbaru taringot tu surgo na manongtong i. Hulala hira dos do torop pamingkirionta memahami ia surgo sambulo ni tondinta i, i ma surgo na sadaodaona tu ujung ni angkasa raya on. Alai aut sura adong Apollo ni halak Amerika, molo laho nasida mardalan menembus termasuk ruang hampa udara, tong godang adong kerajaan Allah songon mindset ni hita jolma disi. Alani aha do lapatan ni hananaek on? I ma mulak Tuhan Jesus sian inganan harorona hian. Dia ma i? Sian hadebataonna, sian keabadiannya, dari kekekalannya, kembali kepada kekekalannya. Ala molo tapahami do surgo i secara geografis dalam dunia angkasa raya, dan dia naik ke situ, tinggal di situ, berarti di dunia ini kita tidak bersama-sama dengan Tuhan. Padahal Tuhan itu omnipresence. Dia hadir di mana-mana, tanpa dibatasi oleh ruang maupun waktu. Itu sebabnya Martin Luther berkata, "Simul iustus et peccator." Kita adalah orang-orang yang sudah dibenarkan, meski kita juga pada saat yang sama adalah orang-orang berdosa. Tetapi meskipun kita sudah dibenarkan, Tuhan tidak langsung mengangkat kita ke sorga. Sebab dunia ini juga adalah tempat yang Tuhan berikan penuh dengan kasih karunia. Songon angka tema-tema Minggu angka naung salpu, gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Siingananta, inganan parmianan di hita. Antong boasa ndang pintor diangkat Debata hita langsung tu banua ginjang sude? Karena Tuhan melalui kita memiliki misi. Lewat kehadiran kita orang-orang percaya, agar melalui kehadiran kita dunia ini lebih baik, dunia ini lebih damai, dunia ini lebih sejahtera lewat kehadiran kita masing-masing. Jadi sabetulna warga kerajaan sorga do hita na sedang mian nuaeng di portibi on. Atau ibarat para pengusaha, kita sebetulnya adalah warga kerajaan sorga yang sedang check in di dunia ini. Jadi bohi-bohi ni angka kerajaan sorgawi do sasintongna na ingkon marsinondang di bohinta ganup. Kita bukan orang kaleng-kaleng di dunia ini. Kita bukan KW-KW di dunia ini. Tapi kita sesungguhnya warga kerajaan sorga yang sedang Tuhan titipkan, Tuhan pakai, Tuhan utus menghuni dunia ini. Agar melalui kehadiran kita, sekali lagi, dunia ini lebih baik, lebih damai, lebih adem, lebih menaik, lebih bermutu, dan lain-lain. Dibahen i hamu angka damang dohot dainang, ingkon tahilala do sasintongna hita on songon musafir do na tongon mardalan di portibi on. Paima mardalan hita sogot tu banua ginjang, inganan naung pinarade ni Tuhanta i. Nata pe sipata molo marsermon iba dohot angka amanta lansia, songon ende ni UKKM nangkin, surgo i sambulongku do i. Sai jotjot do diendehon surgo i sambulongku do i, ninna rupani. Ia so i nunga loja ahu Tuhan, rade ma baen ingananki. Antong nga siap pe inang borhat, ah, unang jo amang tongkin nai jo tong. Lomo dope rohana tinggal di banua tonga on, laho patuduhon holongna tu pahompuna, patuduhon holongna tu ianakhonna. Anggo dung singkop holong ni rohana i, dohononna ma, ro ma ho Tuhan, nunga ro be ahu mangadop ho, rade ma ahu bongot tu ingananmi. Dibahen i dipasingkop be ma jo holongna tu parumaenna dohot tu holongna tu helana. Dipasingkop be ma holongna tu amanta dohot inanta. Menyempurnakan cinta kasih itu sebelum manangkok hita tu banua ginjang. Ai molo dung nangkok hita annon tu banua ginjang, hape ibereng ho ma sian banua ginjang parumaenmu, sai olo dope marhamlet-hamlet, nda goya ma. Mahatompu ahu nangkok tu banua ginjang on, nimmu hamu ma annon. Alai molo dung nangkok hita tu banua ginjang, sonang hita di siamun ni Debata Ama, tabereng parumaenta dohot helanta sian banua ginjang tu toru on, masitiopan tangan, mengkelengkel, wah, tabo na i Tuhan. Jadi dipasingkop be, kita musafir di dunia ini, membuat dunia ini lebih baik, keluarga lebih aman, lebih damai, lebih sungguh. Sebab kita adalah penghuni kerajaan sorga, sekali lagi, yang tengah check in di dunia ini, dan pada waktunya kita akan check out juga. Ndang adong sada jolma na check in di hotel sataon, lomo rohana disi, ndang adong i. Pada gilirannya dia juga akan check out. Huria ni Debata na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tarsongon dia ma hita patuduhon paboa naung bohi ni parbanua ginjang hita nuaeng di portibi on? Dia ma sipatupaonta? Sada na mansai mendasar di Minggu hananaekon i ma menjadikan kita semua jadi saksi bagi Kristus. asa gabe sitindangina do hita nuaeng di portibi on, marhite-hite Minggu Hananaekon. To be eyewitness of Jesus Christ. Hamu angka damang dohot dainang, sada ayat na mansai sangkan patuduhon songon dia ma hita marpanindangi. Taparata-rata ma jo satongkin na tarsurat di Ulaon ni Apostel bindu 1 ayat 8 i. Sude ma jo hita satongkin pamanathon ayat on. Ulaon ni Apostel bindu 1 ayat 8. Rap ma hita manjaha di Bibelta be. Tong ma ba Bibelta nang pe adong in fokus. Alai jaloonmuna do hagogoon ni Tondi Parbadia na songgop tu hamu. Gabe sitindangingku ma hamu di Jerusalem, dohot di sandok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tano. Sian dia ma hita parjolo didokkon borhat? Sian Molo di ayat on, sian dia ma hita parjolo borhat? Sian Jerusalem. Paduahon Judea. Patoluhon Samaria. Baru pe paopathon ujung ni tano. Ndang hea Tuhanta Tuhan Jesus marhite naposona mandok, borhat ma hamu parjolo tu ujung ni tano on. Baru tu Samaria, baru tu Judea, dung i tu Jerusalem, daong. Aha ma lapatan ni on? Ala parjolo tingki sisean i mian di hutana, i ma Jerusalem. Tempat dia berpijak, Jerusalem. Disi do hahaanggina, disi ma bapatuana, disi ma namboruna, disi ma inangudana. Parjolo ma ho borhat sian i, gabe sitindangi. Unang pintor laho mangarjangi. Au nga terpanggil au, dijou Tuhanta i, ingkon borhat do au tu Nias marjamita, inna. Hape anakkonna ndang nanggo maridi dope i jabu. Manang laho ibana nga marsaksi tu Pulau Seribu, ningon ma jo rupani. Hape ndang masak dope indahan di jabu. Ndang sintong i. Molo pandita Dolok Saribu misalna marjamita, na godang kecek i ho, inna. Ingkon sian Jerusalem do parjolo. Sian dirim, sian hahaanggim, sian keluargam, sian jabum, sian bapatuam, sian namborum, sian inangudam. Baru pe annon tu langkah na paduahon. On ma na nidokkonna ruang saksi sentrifugal yang pertama berangkat dari Jerusalem. Molo tapatudos misalna tu hita na marhuria, contona, ndang adong pintor gunana hita hungkus. Misalna di huria tu Irian Jaya, tarbarita goarta, hape i Rawamangun on ndang hea tarbege soaram. Ndang sintong i. Molo burju parhuriaonta ruas ni huria misalna di Semarang, ingkon tong ma umburju pambahenanna tong di HKBP Rawamangun on. Jangan menjadi orang baik di luar, tapi di dalam orang yang dicela. Na 2 minggu on sai marungkil do ahu mangadopi ruas na ro tu kantor. Pada umumna holan na gumodang do na bermasalah na ro tu kantorhu. Jarang dope na adong ro mamboan buah pisang rupani, ndang songon na so hea dope. Alai ganup ro jolma tu kantor holan na bermasalah. Termasuk angka na mate. Iba na hudok na di ari Minggu i, songon na so jamanna be nian di Rawamangun on, sai berengon dope Kristen bangke. Kristen imana dung gabe bangke. Kristen tingki na mangolu ma nian. Kristen waktu bekerja, berkinerja ma nian. Janganlah hanya menjadi Kristen sesudah mati. Ai ahu taon 70 amang pendiri ni gereja on do. Olo. Dungkon i tu dia ma hamu 50 taon on? Ah, songon i ma jo amang. 50 tahun ini mati dia. Atau ada juga yang bilang, "Amang, tahun 90 kan saya menikah di situ. Lalu sesudah kau menikah ke mana?" Nah, begitulah, Amang, dunia ini entah ke mana. Jadi, nga 33 taon hape ndang di gereja on. 30 tahun dia mati. Beha ma baenon mengidentifikasi on? Aha ma hulehon di ulaon selama 30 taon on? Alai didok ibana ma, ruas na burju do hami amang, ingkon hobasanmu do hami. Ibana tapatupa pendaftaran ulang i. Sabulan angka amang, tonahon tu anakkonmu, tonahon tu parumaenmu, tonahon tu helam. Molo so mandaftar ulang dope angka na sohot i, daftar ulang ma. Bila penting molo na on pe na matua, tonahon daftarkan ulang. Unang sai adong angka parsoalan di tonga-tonga ni huria. Olo amang, annon dung dihobasi monding amanta on, pintor mandaftar pe hami. Nga lupa be, ndang ro be. Inilah pertama-tama berangkat dari Jerusalem sian dirinta, sian rumah tangganta, sian keluarganta. Borhat hita parjolo gabe sitindangi. Ndang moru argani hamu angka damang dohot dainang sian bersaksi tu Pulau Mentawai, tidak kurang harganya. Sama itu di hadapan Tuhan. Tetapi di mana kita tinggal, di situ kita mulai bersaksi. Baru pe dung sian Jerusalem, mangalangka ma hita muse tu Judea. Judea hombar balok ni Jerusalem, tetangga, teman kantor, teman seperjuangan, kerabat, ale-ale, dohot angka na sahorong dohot i, tetangga, hombar balokta, hombar jabunta, hombar di garejanta, kita juga bersaksi kepada mereka. Asa unang songon na hea masa di Bekasi, tingki di Rawalumbu, baru-baru pagaran ni Rawamangun nongkian dope i. Jadi sude ma tong patuduhon hamoraonna tu huria. Jadi ro ma tingki RW dohot RT, Pak, bagaimana sebetulnya kita membangun hidup bertetangga ini dengan baik? Ai boasa huroha, Bapa, ningon ma tong. Ai holan asap ni angka mobilmuna i do na tinggal di jabunami on, di sekeliling ni gareja i. Holan soara ni angka mobil dohot motormuna i do hupabegebege hami ganup marminggu hamu. Gabe jotjot ma hami terganggu. Jadi mereka merasa kehadiran gereja itu tidak membawa berkat kepada sekeliling. Baen na molo tapatupa annon komisi beasiswa di hurianta on, ndang holan anakkon ni huria on, bila penting anak ni Mas Jono, anak ni Mas Bambang, dohot security, sedapat-dapatnya itu juga masuk bagian dari komisi. Ai molo ndang songon i, ndang boi hita mandokkon gereja menjadi berkat bagi orang lain, tapi gereja menjadi berkat untuk diri kita sendiri. Ingkon dohot ma nang tu humaliang. Jadi martetangga pe hita di jabunta, burju-burju ma tong da. Ah, tanda do punguan i na parari Kamis on di gerejanya, senyumnya beda, inna tong, inna tetangga i tu hita. Manang angka parsahutaon, sude hita mandohoti. Ai na jotjotan do keluarga ni hita HKBP on, ndang binoto ibana parsahutaon di lingkunganna i. Dung pe sipata adong na masa, bah, ai HKBP do hape i gabe na. Sian Judea, lingkaran sentrifugal na paduahon, baru pe hita manaek tu lingkaran sentrifugal kesaksian nomor tolu, i ma Samaria. Samaria, waktu orang Yahudi adalah orang yang dianggap kafir. Karena tidak sama-sama memiliki iman kepercayaan, beda suku, beda agama, beda ras. Sekarang kita maknai itu pluralitas, kemajemukan. Dohot do i lingkaran sentrifugal patoluhon, ingananta marpanindangi tagan di portibi on. Ai hea do adong sada misionar sian Jerman ro tu HKBP tu Pearaja, dohot tu STT di tingki taon 86 sekian. Jadi marminggu ma ibana di sada huria, dibereng ibana ma Bericht. I ma barita jujur taon tanggal 31 Desember. Marbiloak bahasa Batak sude program on di sada gereja tertentu. Dung i ro ma misionar Jerman i mandok, holan sada do sungkun-sungkunku amang, ninna. Adong do sada na gabe Kristen di huria on na ro sian ugamo na asing? Jadi kebetulan adong huroha sada sataon. Holan na sasada on ma mangapuli rohangku ro tu HKBP, ninna ibana. Hanya karena satu orang itu saja. Ndada holan pandita dohot sintua na manogu-nogu angka donganta na marugamo na asing, alai dohot ma hita sude. Gabe pardenggan basa, parlambok ni roha, gabe ditanda nasida ma bohi ni Kristus marhite-hite haburjuonta. Ibana na sai adong dope las ni roha, nang pe pada umumna karena mau menikah, tapi lima, enam orang di Rawamangun selalu masih ada yang kita baptis dari agama lain. Walaupun ini tidak penting di-upload, Tuhanta do na tumangkas mamboto i. Dung i pe hamu angka damang dohot dainang, lingkaran sentrifugal na paopathon sahat tu ujung ni tano. Nah, sahat tu ujung ni tano on, di angka penafsiran misiologi na parpudi on, di samping ni pemahaman jarak yang jauh, lebih jauh, lebih jauh, tapi ujung dunia ini juga dipahami dalam paradigma baru, misalnya from crisis to another crisis. Lapatanna tong do ison hita mian, alai molo marpanindangi hita tu sada jolma na adong krisis dialami ibana, itu juga adalah pemahaman baru mengenai makna ujung dunia. Tusi ma hamu angka damang hita dijou Debata marhite-hite Minggu hananaek on. Angka ianakhon ni Tuhanta naung marjabu di banua ginjang i, ditongos Debata hita sonari di hasiangan on, asa gabe sitindangina hita manaek panindangionta di Jerusalem, di Judea, di Samaria, sahat tu ujung ni portibi on. Selamat ari hananaek ma di hita. Naek ma angka las ni roha, manaek ma nang olop-olop, manaek ma nang holongta, jala manaek ma nang haporseaonta di Tuhanta.